Unggahan video bernarasi pesawat gagal landing di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali viral di media sosial. Video tersebut salah satunya diunggah akun Instagram @denpasar.viral berdasarkan informasi dari akun @bayuariana. Dituliskan apa yang menjadi penyebab pesawat gagal mendarat di Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali. Dari video yang beredar, tampak sebuah pesawat telah bersiap mendarat dengan mulai menurunkan ketinggiannya. Namun, ketika pesawat itu semakin terbang rendah, mendadak melakukan manuver naik lagi. Hingga Selasa, tanggal 3 Januari tahun 2022, pagi, video itu telah disukai lebih dari 3.500 kali pengguna Instagram. Saat dikonfirmasi, pihak Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali membenarkan adanya pesawat gagal landing akibat angin kencang pada Senin, tanggal 2 Januari tahun 2023. General Manager PT Angkasa Pura I Bandara I Gusti Ngurah Rai, Bali Handi Heryuditiawan mengatakan, angin kencang hingga 38 knots mengakibatkan 5 penerbangan terdampak. Meski begitu, Handi memastikan, penerbangan di Bandara I Gusti Ngurah Rai Bali masih beroperasi normal. Selain jadwal penerbangan terganggu, cuaca buruk juga menyebabkan sejumlah plafon atap Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai lepas. Jangan lupa subscribe ya!